Okay, bonsi nte onye kwari gwaka na efisi ko nkwa mate chiskuru bare ko soma. Nga manyete. Ngose kero gwaka na efisi ko ikomanye skuru kyo gwaka na. Gose no manyete. Aba babere bakorita form skuru ki bare soma. Bona aye. Rango tebirinde ngana rinde tabana abu. Mbuya ga kina after na inche mbuya ko bori nyore na reri ngana liko go favor so that imba to ba accused falsely. Ina rinde tabana abu. Skuru ki aba babere bakorita bono bare ko soma. Skuru echi aba babere bakorita skuru ki kwari gwaka na skuru fi. Oncho murigeria ni gotore ase ekenyoro kia Nyambunua. Wodi Yerigoma, a constituency ya Kitutu Masaba ime ye county ya Nyamira. Nigo tuatare kawaida botambe muna to gotare binyoro gotema gutuka kumanyanga na riali agenda tegendra go subscribe ase chi channel cheto na lyo konyora mangana muna to parentera kira lituko lya lero nigo tuacha ase kenyoreke kolengana nengana tuanyora yoko sana yo ekageranga toiche toyokwanire na tubayerentera ase more mesa oyetegere na hande onde bwensi ora atware lichibo so gokonya nabo agototebia erinde eri tubwatera na sobwamo ekenyoreke ko mwanchu muri story raiga abana mbaraiga bane bale chintakana tabwati abo ibuli bonse babere lakini rende kyo kuminkeringa anko yabeyemo igo yachiete ekaba register bubisi abeire ka gutume kamarie tabo kwenyorera chibese na obere gakori chibese cyase myake menge eya twiranga toichege gatoteme kumanyanga indi aba registered ne chibese cyo konya kuria nko baari na documents inchiro chikorki na chibese irenga kero kende agosokya kero mutie nyimetinyi 3 so mwaka oyomo bwabana aba no ari gari tukuria rero onere omonene ase family yiga tegeta tutebya marieta yabuna kurukwa naenda achaka gutwara umugano yinga ngaki yache tugoche goche akigoro ngoro ku Rebecca Mora ndato kwa ngerio gorokwa Rebecca Mora Rebecca Mora mbarenga muri mina tora abana bane ainayo monene abande ngai bari abande bamenyeta se relatives ngaki yacha gete bono gocha ngaki yacha gete paka bone gacha gwikiranga yanko yeno yamuire ko baregister gutumeka marito no kwenyora kibasi intuni goto amenyete na mama Eldoret wano ndo amenyete twenzi adi 3 minto wane kero egaika mama na tata baka separate asoko bosana keigo koruga abu mama kangya korwara korwabwa gachagusi batimbaya agaku bonekera aku nabo tugacha tukuyu bono kuru Eldoret gabo ekera muko yukule Eldoret ato miner no ale ya konya ba separate okay bono nabo tugacha komenya bono gasobo mama kera after kure bono bonekera nabo tomenyete igo nechi mechando twakinire igo tomenta se chanti tato mino maybe kero kende tato mino moyare gusimwata mito kumusene ra chitagasi twachite kwegu baadaye nere na chitagasira amwachite mukogana na chitagasi mugacha ekerasira mugacha mukoyu kera mamu minasira mukoyu kuledor disimu amenyeta tato mino bo bona nabo tomenyete ga bona so kera mwabwete tato mama kenarenge class 3 kurwa mugacha komenya soma mu aigase tore bono Nyambunua bono nabo twakinire igo mpaka juzi kana to chakuigunga anko yeito nare na to registered na bakorisi obeire ga receive chibese echu kurustimate in 2014 around 2014 egabo mpaka bono igana twachite kumanya batekera twafuatirie tena botonyorete neke maene ngorisi bware chibese icho atali gotokonya yanke yene kyakuru akuru kunafta lonsinya samahani akuru nafta lonsinya onsinyo ngaki bari related na mamu gari mo murumu abo ose
ari mumuro mwabo bwenyombende. Ngaki mwabire mugosoma bone school. Twasomire mechando igo mpaka twakinire. Nje nasomete ngaika form 3 nari ngosomera ubuiri. Ono bugima bugakonga ngatige school. Uyo nde babo minere bono uyo mamu minere moya. Ya na akwete 2014. Yes, 2014. Sokoro yari no. Pia alikufa the following year. Igo tutebe bono baibuli baino bonsi mbayo. Sokoro ya utayo na babo minota. Mbayo bonsi. Anko ya eye ngaki mwachite kugundua na ba register te ino siri tari ino nande kuri ari chibe sande yone. Umo sanyo uito naro. Nero chitaka toboli chibese chango yinako ako receive ngo bakonya rekende jualionanga tu shidenye tuko nayo bona ngamukani agante imuko fuatiriera mororenchi nkiakolira chibese atariko bakonya nalina chitaka ngamuteire ndangire mbakororo confirm juto gocha kubulia muntu gendo tamanyete toga ikororo eke maine toga confirm tukanyora marieta ito narere system musani uya kabaira bakararia agatoira ase obisi abana ya Kisii mira gose keroka ere Nyamira county ndio tulen twachete tukarigere tukanyora eke maine marieta ito narere system mukaenda paka obisi abana mukaburia omobisa mukaconfirm nga marieta narere system kurwabo kuruga burende tugaswa gufuatiriera nende naseki tomuboli nende naseki ako receiver chibese cyatari ko otokonyera oto nchirigo tarigo teba mangana straight akona story mrefu enyazieleweki hadi bono ega bado ntoranyora bwana ilimoko anda kucheck chi statement usama marieta no mwaka kiori ilikuwa 2021 paka bono tana goicha batebinga kichibase chikurio baka bono igaro taraba free ko eresa ngikire mwatemete kumanya mwaka kya register kero toko moboli na bato atebete mara nasema 2015 but obisi kero na chieto mobisa naro ntebetinga ali ekera twagete chibije twarenga bake ilikuanga 2014 ambo yaka baka chibije omwobisa naro ngekera bakare ko register lazima barora abana abo kuratika bono irianko yina ko ba register igachite kakaboya osemo bisa gachite baka omwobisa uyu achete mbakaka akabaka chibicha kumbe nali arenga to register mono ndo amaite na baketo twarenga bake onekera moko bwatino akera mwaka kimoko nyora ba register mwaka kya chagite kuri chibasa bo aba register karati goja ko ba 2015 inu according ne inu no botukubone kegera mwachie to bisi abana mwaka ki inu mwanya oreta chagite ko receive chibasa intu ntoramanya ke burunge mwaka ki gekogera none ntwachete mpaka ase banga sa ko receiver chasogete chimyaka ebire yoka 2019 na 2021 those only 2 years onako babese ndabatebinga na nyorre bese injumo ibese ketamuchukwa kwanya chibesa tuoyetie on that process yake twangunya kufuatilia mangana ayo chibesa njire chiachete I think to receive katatu around katatu kase kabere katatu mwana kwenda so mochifu ino bono kai ga ko reporting kero kende igwanko yeto bona to report rimba sa assistant chief ase chief lakini kama wakero twacheta somo chief atatetinga na cha twakire simya totebi feedback mbaka bono igakora kantaranyora ine miaka renga bono ya rekuru abatenga ko bari last year tano kwa tebigenda anke yino nkari bantu bande bamanyete gose bayiri bande bayino bamanyete ngana mugwetere nje ikerete bakamanya igakogera kero twani kufuatilia na mangana ya mono ndwarangira nitie family ngima tokwanire issue yurende torene naki lakini finally ta ndonyore tio bwene bamura bamu abo bande bamu mino barombaro baremora
Mbaroye. Mbana kubwati kineke ba goche small. Wano maite anga mno muntu babwete. Yo nganke ya ungasikia akora. Nenya arete yani Retired teacher. Akabero mwalimu. Lakini wana retired. Niko ne family in the family ya on speech yange jijinda. Nerwe kwa somete kwa sababu nebaro bakora chikasini. Ase chiango. Kenganero riendo renge gai. Ngakija ku register kangan iwona ro inge gai. Iwona umuntu mwana no renge. Ekere mwachete bengi kimwachete mu karo system. Equity. Statement mo bwata. Ngai na chiri kwa beka message kora. Epo nisaidie so statements. Acheje? Okay. Mwancho murigereria chi statement na chechi chiakurwa Equity Bank Kenya. Ili tando chiri kiraiga ili kire Naftal Onsinyo Okero. Statement ya sogeti kutare 22 mutinyo kane last year 2022. Statement ya gere ya kurwa tare moja mutinyo 8 2015 to 12th to 31st mutinyo 12 2020 taro unanyero cha erike. Then transaction inchira iga echindo chega iga ni cha 2019 iga 2019 2020. So that means in a statement ya 2 years because ndo 2019 era na 2020. Taro 2019 na 2020 yoka. So in only those 2 years because statement yege cha kirete tarehe 16 umutie nyoga tato 2019 Otirimboka paka tarehe 11 paka tarehe 26 mutienyo kominomo 2020. Transaction particulars chiraiga nechia Walter moyo yu Walter Naftal ebo Maria tando jana ali Walter moyo osaiga nechi jete ndesarutu kurusibes. Okay. Amalia tara transaction particulars ejine jia ndia sare ku withdraw chibesa. Na withdraw chibesa chi nyinge gaiga total grand total egacha 48,000 chibesa withdraw it. Aya. Statement yende nera iga echakirete tare 20 mutienyo kabere 2021 mpaka tarehe 21 Januari 2022. Bado statement ni ya Naftal Onsinyo Okero. Grand total chipesa withdrawn in that period echire 20 in fact around 28,000 akategelia balance ya 4,000 because in statement yere officially certified yakira pako morio o Equity branch Keroka credited true copy of the original. So umanjo murigereria this only a confirmation inga yanke ya enkonyo already chibese but tana kuba no nyine shiringi. Okay. A document nere ndo jaga ku the Ministry of Labor and Social Protection ene yake because ndo jamalieta Rebecca Kemunto onai. Then Justin Nyakundi. Yes. Is your brother. Judith Visieri is your sister. Na Kevin Mukai is your brother. Yeah. Statement ekwende ne yake. Yuneri rube ekero na chiete gabo bisi habana. Kero na chiete ko babodi ndenga batebi ntwanya konyora bese icho. Na lina rikere turi rube ringira so mugambi eririkere yanko yana. Iwangu achete paka office ya children's ukarikiruri rube omoirere aba wisanga ke bagatabete
bantu meterende kinto na twende to aboli urende gari lakini ekera twachie tororo ebinto byarenge kugambuna ebingawa tatukongelelea hiyo story. Bono tiga nkubori gekera tutagite mwancho murigeri nkorigitore yanke yae gwikatugirigito yenyore n'abachibu abo spinko barigitore no bisi abana nkogenda torororo irinde toteme ku understand ebintu ebinga ngakibire. Okay, tiga nkubori gabanga bona abana abaino bane omuntu naro korigerere tiari ngakiura teba sobo mu gwetera bono igabana tugukwana obonyima baro buno bakongu yari kunyarikana tonyorera obwene boito nabo yari kubabuya aye no bwate gasi ende yonsi ogokora ege barua tungo kore gasi esa so muntu na mumuro yo mino de ata babere bakorta form 4 matemo batarasoka bado oyo ndo yo monga yerere you other brother no amenye ta se relative gochibogirango miagerengera bwate abate 20 years abone ni miagerengo wiki 25 totebe ngumuntu raro tagete kubakonya iskari karo kende muna inu turujibona ayo monene na mumurumi no bone ro monene kira mugikaranza muigwana mbokonyi kimuraga ndi kurwa sabana bare goto bwatesi tonyoro bwene baito asitibese chiga kegera mwatembira saba chief to asinyo no bwate namba yanko yanke je bwate chibese chiga nimbwate namba yae tagete tumwakire simu on camera wata document chiga mancho mulirinde tumwakire simu on camera to igubose na bwate yembekera ndiyo yembekera nya document ndi fama lieta na ron como tebiria raba manye buya yes Naftal nakibwakire wakire uya eo ya kwa Rogers akama ya jagondo murikia mangana kuru Bosongo Kisii ngana nera iga nkona kubwatia lakini ndende na nyoranga elieta lia oli atokira iga na intu buna bariki omanyete ntwanchete kero omonto oli okwanwa oye guribaga nero eresense mo yaye ngakiere ntori gotaka twa report gento omonto tutamo informati go tutamurigeti kegera na buranyore naje kubwate na history yayo erengao timanyete go sono manyeta abana mbara igambwata marieta abo oyo makuru kwa Rebecca Kemunto yo ndakuru kwa Justin Nyakundi yo ndakuru ku Judith Bisieri yo ndakuru kwa somebody Kemunto Kevin Mokaya Naftali abana bano bamanyete abana aba na abarali abanyo ko bamanyete abana bagoze abana abunye bara abayigwa kasini yane abana abo imishote amagana inanya igwede go 2020 kusino mwaka 2022 kusino mo chakano kaya igwa bago complaining na abalire kirere iye taligo ikiagara abana abuninje na abareje kuri 2013 baka bono eri na atige 2022 ina achite ngabalige ya NGO yaringe ko bakonya bagaika bakayuza bagasaria nagende pese heri adejibe dejiye ndakana kanjerwa kanjerwa konyore se mejo egere gonko barageria
nanyore gintu kirigego ngonya na kero kige kogera n'abasira abumbuye sana aha ninko igwete abana abu kuna naringi kubasomi tukundiri baringi koteri buno ine tukeri iko naye kwari kubaka ne school fees ingi naringi gokora kirege obwata malisiti ye school fees kwari gwakana amalisiti umanyetega primary primary turi kwa gurisiti yaya ngo sabana bari bakorete secondary bamwa babiri bande abu naringi ekana naringi gwakana abu naringi kubasaba isiti barawe baringi esenyenge bamenyete kazi yabo nakana inge naringi nyakubasaba isiti kwari kuna gwakana sukuruke okay bonsi nte onye kwari gwakana efisi iko nkwa mati skuru bare gosoma ingamanyete ngosekero gwakana efisi go ikomanye skuru kyo gwakana gose no manyete aba babere bakorete form skuru bare gosoma bona aye rango tebirinde ngana rinde tabana abu embuya gakina after 9 embuya ngukobori nyore na reri ngana liko go favor so that imba to ba accused falsely ina rinde tabana abu skuru kyaba babere bakorete bono bare gosoma skuru echi aba babere bakorete skuru kikwari gwakana school fees gochi oyo mo ya korete kulinya ibasa ibasa na ibasa skuru ki Naivasa DOK secondary school. Naivasa secondary school? No yonde. Ababande. Naivasa ningo korte kur Naivasa ili etari no manyandiri. Bona ye na ngo bote bingo omugano goyo ogendete school. Oyo yena mwakanirete oika ekerale form 2 lakini nje form 3 na form 4 igo naringe kurikibese nje naringo gena nakana ingo kware kwa chibese je kyagara wika kware gwakana uje skuru igo bona aye gento para ingo kueleza inkole aye kora aye kware ngegocha ondi yeto ikaranse omboria maswali noreka inka noreka bona ye kyagara na bongo chiche mambia oga keo nyatingo nyakindi kira ndusika igo skuru jiro jibono asesi miga to kunyara kwenyoro ntebi no ene ngaki kwari gwakana fees aye nchutwere sane nayo ntebi una ko okay endagerero ngo bagorera kwarenge okuragera mbarenge komoja aye nchwa yedwere sane tingo se kona ikagote nchwa yedwere sane no nyembara ugoke no ekero bako genda kongati uji ama yana abakoleire temba wene de gokora igora kirinde nchwa yedwere sane obe satisfied ko se to ba satisfied okay biamono nabono inchende mene te tigese ingiaje kero na kiete igoro kanyorera inyere nene tinyanje tikobekara ini na ndino nyambara buno ye ningano boya bantu tinyanje tikobekara ini na bakane tienko ganyeke ngende mbare tere mbate kerengere yoko genda lero tisa iko jakabone konda sakiti ko jakabone bakamande ingo kwa yenko ba egendo belio koliera mbaire bakazo umuntu ko ba evese bamanyenga inje na bairo na ba otra abotra isitemo ko baba ko egwebe atini njono ko da oba obe me chande menga ba babu
ya abandi bakorera bono sinkunya kubeka hayi lakini ende wiki go jaka bono bakamande Tuesday nabo bakonya na barente ari chekana nyorira injire ngiya yenko yange yo manene paso kinere ari paso oira kionsi ngetindi korusina okay igombo mbono gochiko chaka kubarangiri because sinkwana kubarangiri bachiko withdraw Otambe na bomo kaigo na bomo kunye iko jaga 2022 yeto ko ganda no yo manene wazo lakini sindi kurushi no ine blue oko ba Jones kai no monto mia mwana gukwana omo chief ere because nyigo okay karna agetesi ngo chiesi bare mbante betinga mbachite bakaripoti ya bakakoripoti ya service ya bana ngwanya orita lirube egete kina gote kwanga gocha tuikaranse ngote kuna ya process kuna kwa genda te bakasi tuikirete no nyengi na rume tuikaranse nere tuikaranse nere oigwe kibagote buna toko kwana igaye ngajiore no aba Mombasa na batoko beke garia maguta tojichi ngajiore bono ndi mugondo ina batoko jaba kororo tari mugondo arega ngai na batoko je gari ntubwate ngai aye na go teri mafia ngakire simi jita jama pema Iko bono lero ntoko konyora na no totebia sitore tojiche ntogoche bono ya inde manga manga bono ndadi ngote bibindo ni so ego te bo ndenge ko bin ndadi ko te bidim bono ntoko nyora kotobwate gari ntoko ko bachi sabari echo Jones ikiaga nantu tuerule ko beke gari maguta ya bono ke rondi njira ko genda ngukanye mojando to yabu asoko jina asoko genda butoko jabako to asoko genda ko genda gujina butoko gotanganira ya tuanjirane tikino mondo manene na ina banta manene igoto konyora skuru enda Jones kwa kante bana school fees na marieta ibono ya to tuiguane ngamambi yuto kwana yewa okay biamono manjo morire kwa igure akoteba ngo akana arenge school fees kuchia wichi school lakini ta kwenyora school no ene eri tara inyora ndabinga na akane to kuchi school gete primary gete secondary tabu ati mutu na ivase isa kwa yota ne ivasa no abana bami no baso nero sister na ngoso akasoma kama so erete form 3 bona kerugwa ka onye kere nkari ekeragwa kana malisti go soika ekeragwa kana go soika ewe list yo kana school fees your sister ngaya ebu njuko gocha nda kwa na your sister na kaya just come Biol. Ando to kwa nilio. Mbia ande. Akikuru. Jodi bisie. Ni wako tamata. Mwako na last year. No to mugano mwenge igoro yanko ye no kurukwa naftali ngoyo ndoja. Naftali osinyo. Twango mugano mwenge nkiabirika kubaka ne school fees yako taba na kubagurenda. Ngo iya netanya gushugurikira kindi yonsi igoro yange. Skuru erongo charengo gotana. Skuru tanya gocha. School fees ngore gwakana yago tebanga nero gwakana school fees kare kwa gasoma. School fees tanya gwakana. Ani chikazi nchane bari gushurika banga kani school fees. Igoto tebenga mangana yago tebanga na ba candidate school fees no man. Ai. Mancho morire kwa igure
omwanafunzi ore skuru okanire lakini rende kurwaiga ntagete nko kurwaiga ntagete turagenda paka office ya Department of Children's Home Children's Services aiga chinsemo chia keroka to kwenda paka keroka turigio mobiso bwa abana tukwanenere and then from there tumanya gwete kenyoro gabo no kurigani n'abachifu abatubaburi barabwo mbamanyite umuganunga buno oyoiga kurwabo tumanya ko compile story yonsi tukaretera bainasa kwana no mo chief weria kuruku Thomas Ondieki toigungera namanyite. Hello. Chief. Yes. Yore. Diana. Nkoro kwa Rogers. Yes, Rogers. Gonde a journalist kuri Bosongo. Ingana nera nkubwati timanyiti nga ni konyore. Ngikwaga netie. Inategeto ontebi gose nora aware. Abana mbale chintaka na kuriwa area bane. Yomakuru Rebecca Kemunto, Yonde Chastini, Nyekundi, Judith Bisieli na Kevin Mokaya. Yanko yabo yachiete kabaregister. Bono akonyora benefits chiabo lakini abana abagotebanga ase miaka menge mbana korabokonyi kurwa sichibese icho. Bona kinata kama ibingano ora aware about the case na enda nyakora aware ngakyoke manyete. Key on my desk, I could have addressed it. It has not been reported. If the assistance, but I get it. I get it to work on. Because going minus reporting, you might enter Kumanyanga into that. Maybe we assume they are comfortable. So the best we can do, let them come forward. Ekaranarego kuana ne custodian yabo. Actually na wrong number yante being not aware about the case or yanke yabo gero mo retired teacher. Chinse mo chikunyo ngiro ngwata yako. Tato mwabari retired teacher na ndaro molisi we kanisa yani yanke yabo. Koru kenyoroki. Iga Nyaibasa. Chiruti echi actually cha Nyaibasa. Bose chiruti cha uchi moturumesi matabo. Yes, it's Nyaibasa. Nyaibasa chiruti cha Nyaibasa abo mati. Abo ngai nabale. Abo ngai nabale. Tigabata ebe buya, tigabata ebe buya nkibadaget. Let them explain themselves clearly. Nkibadaget. Okay, bono barabwe ekibatageta according na buna bagoteba. Neria onyanke yabo ya ngire ko bakonya. Chibese gitene ni lakini into information twatagete kurwa sore. Neringa are you aware of the case just that? I'm aware and I've addressed it. Oigono ke manyete. I know it. Kwa yanke ya kwa nako kwa nere. Akwana nere to karanzira n'abana abo tegaba gotebi kibatagete exactly lakini ningo police system aki let them come out clearly in kibatagete. Okay, last the chief ekara mo ikaranste n'abana because mwarangana ntibune family n'abana abo no yankejo. Decision kimwa ikerete ine from your office. Abana abo even that he goes an extra mile yoko baenda geraguruse pocket ya beze chinchiro isane chiwago taba bakuna. So he's using even the extra actually mbarwago konya. Maybe if they want something more out of the pocket it will be okay. Okay. Sawa. There is no misappropriation in the front. The one affected interest you on the road, I get touching your worker. Ebona abuti komanya. Like that is why I'm explaining to you.
onena wo dageta chinyore bweka for his own use or our own use. Okay. There is an equal invested interest in so among abana abo. So then the kekina tagaro whatever let them clearly tell you in kibatagete. Oh, igo akbona according to you mugako yi kana area chief mbiya ko barenda na ndi ko enda extra mile yechibese cyo bakonya. Okay. Sawa, na that's what we wanted. Sawa. Thank you so much, chief. Mancho morigeria kwegura buno muchifu akwanire itangane karatu mwakire simi gata bakine kiteke manyeti itangane pi lakini karatu insisting twa akirwe ne custodian ya bana abo nali nanda cyo chenche mita batebangana ntake manyete bono abana kukubuna bayeresa litangani batebanga ki chifu oyo mbache tobisi yaye akabateina cha ba machifu bakabona tana ko ba machifu bagakora umukutano mwabo umuchifu akarangiriko muchifu tachieti koroka yango tora igukuru ase umu assistant chief toigwarenga ki agoteba umu assistant chief ndatako mwakira ase simi gakuru ku Moses mbiyore bwairire hello bwairire njenguru ku Rogers igonde a journalist kesinkera nkubwatia kuruchinsemo chikoro kunganya ibasa ibasa ire kuchirude cha motrumes yabo abana mbara abo bane bare chintaka na total orphan lakini rende bono koranga eba koalejinga yanko yabo yanko yabe ikoro kwa andigiriri lieteri ikoro kwa Naftali Osinyo igare retired teacher na ndi no mulisi yare bwe kanisa bona abana ba college nganko yabo ga baregistered barabake abaire gakonyora chibes chiabo kurwase department ya children's lakini rende bona baru bagoteba ngamba nako chibes ya simia kemenge baregistered baraba abimwane bikepa kabono lakini rende bese icho mbachi manyiti buna chira accounted na ende mbaliko egwa buna chitakeire temanyiti rende no manyete kesi kenga bune kiase area yao abana yemba kiti baganteria ngagenda batwese umugani mwoyo family mbagiti bagaisana sana abana buno barenge akara baisana sana family antara ndi bagasora kwegende ki bagakachisabu cyabo na bagete akara bagakachisabu cyabo bakaira na gucyobisi bagantenga bayirende gucyobisi y'abana wana buru abu naji kuibwishuzi njenga mangana ina ereta wana buru linga mangana ina ereta because naji kuibwishuzi ya kwa family insurance gagamba mangana aje akarege ndekina keroje fyombo vya habari mono nakija nkunete ngajikobori ngakitia lenge akarabaisha nasho molisho yenda molisha akoranga akaba explain libuna kitia lenge kuruga bakagana nende bakaira no abishiya abane se kibasi cyale kuru wana buri nanya ko ukende maybe ngana na ndemboli igokuru iri baikaransa nande mbana okoretera report yende maybe jibona karege ndeki baisana ngamanya ngekere tatwara tikikora the wishes zinganga tu ayedanete omate bayetana ko ikomanya buno mugambi ngaga ali ko edanete sure naboko manya na jide ko nganga kinge ngete kenga tu ayedanete ko se to ikwana jakara ko ya babisi abana igomba ikwana nete sawa clarification ere itwatagete ndiye mono chief mancho morigeria ya bidi twachake sabari weichamba kachinsemo chia masaba gaiga aiga a few meters from Karoka town tuacha office ya bana aiga rogura children's department twanyora mu office kwa Lawrence Maera igo twatemire kumuboria atwerese ngaki kesi ekekere lakini rende bwangire gukwana etwaje ko matebe tomo record on camera bwanga otwa overview atatebingi kesi ekingi achete mesa ya yere gwe komonyera na rigete liruba
lakini bone gento kiagera bwango gotokwanera ase camera naki totamanyeti igatebanga tabwat facts as of now twakumirende facts yo maeta ali asa ikaransete gifile no chire maega ali gotubura toro facts lakini bwangire ekiangera karo kinturamanya lakini rende togendera ko paswa bwene tomanyenga ningikere isokoligereria iga Office of the President County Commissioner Masaba North Sub County Children's Office igere nsali rogoro otwarure bangire gotokwanira lakirende finally konyora toroba ene asebaberet macho morigereria gotwasokire ase para Masaba North Sub County Headquarters otwarure ma lakini rende buna gwatebi gukwaigwa kere tokwana no mo chief yaro manyene igato tebinga ekesi ekyombage kurete aya sub chief nera kwe gotebanga mbarangira nite bagakwana lakini since then na ndita nakonyora robot ronde etegete Judith bisieria twerese kwe gotembona akoreta form 4 tegeta twerese ngaki nobo maene chief na achite bagaikaransa bagakwana according ne report yobwate chief na achite moikaransa mogakwana mangana jina gorra mo chief ngwana komora tana gotacha korosi kuikaransa na inu nyanke yao antane hoja rogora mo bisate banga mo chitora okware ngo mukutano yekara mo achite ndo achite aha nakiyabete twachete baka chiango chiane otiga ngo yu kori chibese yes ekazeni yane alafu na bana bwa minto pero twacha akangya gotoira buna tari kesi kitwacha kugamba ekangya bona bune kezi eri okoigwana akangya gotoyu toigwane but ekitwacha takora tiki tata itigukwanera igoro yechi yani okugwana as in what yani toigwane rende bune family totiga mangana ayo igotaje tinga moigwane kebese gaje tinga moigwane buna abana toigwane buna abana bamo na alafu no ne yange yani Lawrence yoyore ngano arenge nero ngoro igo buna murwe taba etichifu ore chibese chiri tato etikende tato tebe etikende nende ntoigwana netikero mundaga so kifia ke watigara no nango yani na bakirete simi baadaye gusaka barangere kabatebi toigwana nango yawe BCD tanya waga simi na sub-chief atebanga erna barangireti mo ikaransa mugakora yanke iya ine gatebanga ngo barindere mwe gweteke ntokenga boniki ntwanye ko igendo boniki thank you so much mwanchu murigeria ko igure chuditio manye ntumatega sieto abariki no korigyo bwene ko igure twakwana na muswati umwabo monene uri twa interview twarwaro twakwane no chief no sub-chief ko igure report bayananire twachira service ya children's ya department ya children ase Masaba North wangira utokwanira in fact ya angapi takwane titwache komba detomo be on record alikata chudi weta tebire era mukutano no chief tana korora era mukutano no sub chief ajawai yona mbache tobisiro uraiga ya officer ya obisi abana akaikaranso mukutano bagakwanirana lakini wete mbanyo areti chief kero montaga soka kagenda gendo kiek akagenda chisemo chiabo so mancho morigereria kuikiraiga etoko gotigera ayo morigereria erinderio togosabanga abana aba mbanyoro bwene bwabo na bakonyeke ase obugoma bwabo kurwa chisemo chiga cha Masaba North Sub County waletane ngoro kwa Roger Sigichana gose ko wanja ndoke kakasungura.